Ka tlhamalalo go tswa SABC Studio 10 Auckland Park, Johannesburg, nna le Augustine Letlalo re go tlisa kgaso ya dikgang tsa Setswana. A re ikete mmogo ka tshedimosetso. Liki ya bašwa mokgatlo wa ANC e tlhophile boeteledipele jo bošwa. Colin Malachi ke mopresidente o tlhatlhangwa ke Phumzile Mncina jaaka motlatsi wa gagwe mme Mtuoxolo Ngudle o tlhophilwe jaaka mokwaledi kakaretso. Malachi nnile mopresidente wa mokgatlo wa baithuti wa COSAS. Liki e ne e tshwere conference ya yona mo mafelong a beke morago ga dingwaga di le mmalwa conference e sa tsene. Kgosi ya Malobeng ya Namosa tshwere ya morafe wa Bapedi Kgagodi Kenneth Sekhukhune o tlhotse ya bolokilwe. E ne le kgosigolo ya bogosi jwa Bapedi go tloga ka ngwaga wa 1978 go fitlha ka 2020. O bolokilwe ke puso ka phitlho e kgethegileng ya semmuso ya category 2. Mokoloko o leba kwa mabitleng go ya go boloka kgosi ya nakwana ya segosi sa Bapedi yo neng a kokometse mano ao dingwaga di le 40. Magologolo a baagi a na tsenetse tirelo phitlho ya ga kgosi Sekhukhune. Baeteledipele ba porofense ba re lefa letsatsi leno e le go keteka botshelo jwa ga kgosi Sekhukhune ke nako ya morafe wa Bapedi go lwela kitlano. Se segolo se leng gore tle go se dira mo legono go go tla go mo felegetša ka seriti gape le gona gore re le Bapedi ba kwane gore go tloga mo e ra gore ba swanetse gore go be kwano Bapedi ba swanetse gore ba tshwaragane. Gareng ga bao ba neng ba tsenetse tirelo phitlho ke malapa a farologaneng a segosi. On behalf of the Zulu Nation and His Majesty King Misuzulu kaZwelithini, I convey our deepest condolences on the passing of a great father to the Bapedi nation. Jaaka Sekhukhune a na eteletse pele sedika se se humileng thata ka diminerale, batho ba ba mo madirelong a kgwebo le bone ba ne ba tsenetse tiro le phitlho. That's why it is so very, very important that we keep to work with all of the other kingdoms. Sekhukhune o bolokilwe kwa serapeng sa baswi sa segosi se se itsegeng ka Mohaletsi. Tlhogo ya ditlhaeletsano ya bogosi ba maZulu Prince Africa Zulu o kgapetse thoko magato a gore kgosigolo Misuzulu kwa Zwelithini o a lwala ebile o amogetswe kwa bookelong kwa Eswatini. O na arabela pegelo e ntshitsweng go sale gale ke tonakgolo ya morafe Kgosi Mangosuthu Buthelezi ya gore o lumile tsebe ke tokololo ya lelapa la segosi gore Kgosi Misuzulu ga a tsoga sentle. A re Kgosi Misuzulu o na ile go dira diteko tsa boitekanelo le go etela malome wa gagwe Kgosi Mswati wa boraro. Bafalodisi ba bone ditopo di le 4 go latela merwalela ya kwa Namakwaland kwa Northern Cape. Batho ba le batlhano ba ne ba gogolwa ke metsi morago ga dipula tse di maatla mo malatsing a le mmalwa a fitileng. Ditoropo di le mmalwa di ipadimotswe ke merwalela mme batho ga ba kgone go fitlhelela ditirelo le ditlhokego tsa ka gale. Masepala wa Namakhoi wa re o thapile helikoptera go rwalela ditlhokego kwa mafelong a amegileng. Ditsela di le mmalwa di senyegile mo go maswe le go tswalelwa. Masepala o ikuetse mo pusong ya porofense go kaya lefelo le jaaka la matlhotlhapelo. Komiti ya Palamente ya Puso Tshwaraganelo le Matlo kwa porofense ya Northwest e latofaditse masepala wa Sedika sa Ngaka Modiri Molema ka go palelwa ke maikarabelo a go tlamela baagi ka metsi. Ya re Sedika se thapile ditirelo tsa tlhokomelo ya mafaratlhatlha kwa masepaleng wa Mahikeng ntle le go latela tsamaiso e ka fa molaong. Sešweng jaana SABC News e ne ya bega ka ntlha ya fa baagi ba mono Mahikeng ba sa kgone go fitlhelela metsi a phepa. Seno sa ba pateletsa go reka metsi a phepa kwa mabenkeleng. Fela maloko a komiti e ka ga merero e golaganyang puso ya porofense le ya bosetšhaba a ne a tshwengwa ke dipego tseo. Maloko a komiti a ne a etela plante ya go phepafatsa metsi. Maloko a ne a itsisiwe gore bothata bo kwa planteng ya kgelelo leswe eo e sa direng ka botlalo. Go bego a fa plante eno e ne ya sengwa mo dingwageng tse di fetileng. Ga jaana plante e tlhokomelwa ke masepala wa Mahikeng mo boemong jwa masepala wa Sedika sa Ngaka Modiri Molema. Sedika sa rona se rotse maikarabelo a bo a sone a sa neilweng ka molao le go latela molaotheo mme se a isitse ko masepaleng wa Mahikeng ntle le go netehatsa kwa tshimologong gore Mahikeng municipality e na le bokgoni le
ditshwarego tse di ka kgontshang go ka dira ga tsa tiro ya go tlhokomela lefelo leno. Mo tshedimosetsong eo e neetsweng SABC News e supa fa tumalano kana service level agreement e santse e sekwasekwa sešwa le masepala wa Mahikeng. Mahikeng local municipality e dira dipaakanyo operations and maintenance tse di potlana, rona re dira tse digolo tse di capital ke tiro e re e dirang ko. Mme ke tlhalosa gore re dira solo seo go ya ka thulaganyo e leng teng le tumalano e leng teng e go aka rona e leng ya bogologolo e sa tsamaisane le dinako. Masepala wa Sedikgang ka modiri molema wa re ba santse bana le kgotlang le mong wa setlamo se se thapilweng go baakanya plante eno ya kgelelo leswe. Fela ga jaana ba ka se thape setlamo se sengwe go konesetsa tiro eno ka ntlha ya fa morero wa bone o le kwa kgotlatshekelo. Zebulon Maine, SABC News, Mahikeng. Setlhopha sa Banyana se kgwathisitswe botlhoko ke setlhopha sa Botswana ka dino di le 5 go lefela mo motshamekong wa botsalano o neng o tshamekelwa mo stadiumong sa Tsakane thapameng eno. A re lebe dintlhakgolo tsa motshameko o. Tolakele against Mabatle. Tolakele gets the better of her. She's bearing down on goal. Tolakele is through for Botswana, and that is number 5. And her second. Brilliant burst of speed. Arbone, Aitana Pimula Kelly. Abajoka! Oh! Enele Kelente Fera. Abasireleta, Ereho Nakatilen Chalo. Victoria Shangula. Wakakona Kanyana Mebia. Abakukomosa Mafata. Abudula Pala Makatale Mararo. Abudula Muama Katale Mararo. Tinanidikalo, mogaetso gopola gore dikgang tsa rona di a bona mo mafaratlhatlheng mo Twitter o ka re fitlhela ka @ditaba_dikgang mo YouTube ka SABC ditaba_dikgang re boetse re teng gape mo Facebook ka ditaba_dikgang_. Maemo a bosa a latela.